tathāgatā arahatā sammāsambuddhe tanayaṃ pacchimā vācā attadāni bhikkhave āmantayāmi vo vayadhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Visuddhi sabbaklesehi mutti dukkhehi nibbuti cetaso hoti sā santi nibbānamiti vuccati. Ye ca kho sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccudheyyaṃ suduttaraṃ. Appamādo amataṃ padaṃ, pamādo maccuno padaṃ, appamattā na mīyanti ye pamattā yathāmatā. Appamatto ubho atthe abhiggaṇhāti paṇḍito diṭṭhe dhamme ca yo attho yo cattho samparāyiko atthābhisamayādhīro paṇḍitoti pavuccati. Etadānaṃ vipadānaṃ atthaṃ paññāya sādhukaṃ paṭipajjetha medhāvī. Amogghaṃ jīvitaṃ yathā.